ಎಪಿಸೋಡ್ ಇವೆಂಟ್ ಒಂದು ಪಿಲಿ ಬೈತೀನಿ ಕೆಲವುಲ್ಲ ಪಿಲಿ ಎಡಮ ಜನಕ್ಕೆ ಕುರುದಿನ ಬೆಂಡೆ ಮಂಡೆ ಮಲ್ಲ ಗುಟ್ಟು ಗಾರಿಕಂಡು ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಆತ ದೇವರು ಗೊತ್ತು ಕೈ ಎಸ್ ನಮಸ್ಕಾರ ಇನಿಕುಲ್ ಸೋಂದುಲಾರ್ ಯೂಟ್ಯೂಬ್ ಚಾನಲ್ ಕೆನಡಾ ಒಂದು ಇನಿತ್ತ ಸ್ಪೆಷಲ್ ಎಪಿಸೋಡ್ ಇಂಜಿನ ಮಂಡಾಗ ಯಾನ್ ಪನ್ಪುಜಿದೆ ಬಣ್ಣ ನಿಕುಲೆ ತೂಡು ನಮ್ಮ ಊರ್ದ ತುಳುತ ಪೂರ ಕೆನಡ ಇತ್ತಿನಕಲು ಮಾತ್ರೆಗ್ಲ ಒಂಜೆ ಮೆಸೇಜ್ ಕೊರ್ಪುಣು ತುಳುನಾಡು ಮೂಲುಂಡು ತುಳುಕೂಟ ಮೂಲುಂಡು ಪೂರ ಆಯ್ತ ಕಾರ್ಬಾರ್ ಇನ್ಚಾರ್ಜ್ ಪೂರ ಮೂಲುಲ್ಲೇರು ಅಗಲಿನವರ ಪೂರ ತೂದು ಬರ್ಕ ಸೊ ಲೆಟ್ಸ್ ಸಿ ಆಲ್ ಆಫ್ ದೆಮ್ ಓಕೆ ಒಂದು ಮಲ್ಲ ಟೀಮು ತೋಜುನತೆ ಪೂರ ಜನಕ್ಲ ಹೊರ ಹಾಯ್ ಬರ್ಲೆ ಮಾರ್ರೆ ಶಾ ಕಂಪ್ಲೀಟ್ ಕೆನಡಾ ತುಳುಕೂಟ ಮುಕ್ಕಲ್ನ ಕೈಟುಂಡು ಕೊಂಡ ಮುಕ್ಕು ತುಳುತಕಲು ಏರ್ಲ ಬತ್ತಿಂಡ ಓ ಕೆನಡಾ ಬತ್ತಿಂಡ ಮುಕ್ಕಲ್ನ ಮೋನ್ ಎತ್ತುನ್ನ ಓಲ್ಲ ಹಲೋ ಬನ್ಲೆ ಹಾಯ್ ಬನ್ಲೆ ಸುದರ್ಶನರು ಉಲ್ಲೇರು ಮೂರು ಸಿಂಧು ಅಕ್ಕ ಉಲ್ಲೇರು ಬಕ್ಕ ಪೂರ ಜನಕಲ್ಲ ಪುದರ ಪನೋಡ ಅಲ್ತರದ್ದು ಪುದರ ಒಂಜಿ ಪನೊಂದು ಬಲೆ ಅಟ್ಲೀಸ್ಟ್ ಪ್ರೆಸಿ ವಿನಾಯ ಲಾಸ್ಟ್ ನೇಮ್ ಸರ್ ನೇಮ್ ಮ್ಯಾಥ್ಯೂಸ್ ಆಶಾ ಲೀನಾ ತುಳುನಾಡು ಓಕೆ ವೆರಿ ಗುಡ್ ಸಿಂಧು ಕುಲಾಲ್ ಸುದರ್ಶನ್ ತುಳುನಾಡು ವೆರಿ ಗುಡ್ ಸುಮಿತ್ Hello guys, welcome. This is Sam. Leo Rego. Kiran Kulal. Thank you so much. ಒಂದು ಯಾನ್ ಪನ್ಲಕ ಇನಿ ತುಳುಕೂಟದ ಒಂದು ಮಲ್ಲ ಇವೆಂಟ್ ಸೆಗ್ಮೆಂಟ್ ಪಿಕ್ನಿಕ್ ಹಾಕಲು ಆರ್ಗನೈಸ್ ಮಲ್ದೇರೆ ಸೊ ಹೊರ ಜೈ ತುಳುಕೂಟ ಪನ್ಕನ 1 2 3 go Jai Tulukoota. Picnics last year we had a Christmas Deepavali Milana, then we had a Tulu film release thanks to RSL team and Mysore Studios. And this is our 5th event and our 3rd picnic. So everybody welcome, and I see some faces that were here last year too, and thanks for coming. We have a lot of entertainment for you all today. We have DJ Joe, and we have some amazing sponsors. You can see them at the back. Leo is our master of ceremonies and sports and everything. I'm just the introducer, okay? So I'll hand it over to Mr. Leo. Thank you, Sudarshan. And thank you for your patience. You are waiting when these people will start the program, like, you know. Okay, without waiting any more time. Ekadantaya Vakratundaya Gauritanayaya Dhimani Rajishanaya Bhalachandraya Shri Ganeshaya Dhimani Ekadantaya Vakratundaya Gauritanayaya Dhimani Rajishanaya Bhalachandraya Shri Ganeshaya Dhimani. ನಮಸ್ಕಾರ ಮಾತಾಡಕ್ಲೆ ತುಳುಕೂಟ ಚಾನಲ್ ಕೆನಡಾ ಇನಿ ಪನ್ಲೆಕ್ಕನೆ ಇನಿ ನಮ್ಮ ಬಾರಿ ಪುರ್ಲದ ದಿನ ತುಳುಕೂಟದ ಪಿಕ್ನಿಕ್ ಒಂದುಂಡು ಸೊ ಇತ್ತ ಗೇಮ್ಸ್ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಆತನ ಗೇಮ್ಸ್ ಇಂಕ್ಲು ಮಿಸ್ ಮಲ್ಪನ್ ಬಿಡ್ಚಿ ನಿಂಗೆ ತೂಪಲ್ ನಾನು ಶೇರ್ ಕವರ್ ಮಲ್ಪೆ ಗೇಮ್ಸ್ ಇಂಚಿನ ಬರೋಣ ಒಂದು ಟಿ ಶರ್ಟ್ಲ ಕೊರತು ಬಾರಿ ಶೋರ್ದ ತುಳುಕೂಟ ಕೆನಡಾ ಭಾರಿ ಖುಷಿ ಆಪುಂಡು ಎತ್ತು ದೂರ ಬತ್ತದಿಲ್ಲ ನಮ್ಮ ತುಳುಕೂಟದ ಮೋಕೆ ತುಳುಕೂಟ ಅಪ್ಪೆಗೆ ಒಂದು ಕೊರ್ಪುನ ರೆಸ್ಪೆಕ್ಟ್ ಉಂಟು ಈ ಊರುಟ್ಲ ತೋಂದು ಪ್ಲೇ ಕೀಪ್ ವಾಚಿಂಗ್ ಕೆನಡಾ Hi Jasmine, how are you? Good. Yeah, Thanks for coming up, meeting you after a very long time. Yeah. I have market reports. Right. Everybody are talking about the market that is all shifting. Right. I have everything like what I do for my clients, for the kids. For any beautiful house you are looking for in a GTA, anywhere, reach out to her. She's always there to help out, support. Thank you. And nice to see you, Jasmine. Take it easy. We have Rashmi here, Rashmi Ullermulu. We'll talk to her what she got for us today in Tulu Koota stall here. Hi, Rashmi. Hi Santosh.
This is Rashmi. We help families with all the financial needs, insurances and investments, and we have a read-only WhatsApp group. Whoever comes here, we encourage them to join our group. It is a noise free and read-only group where we share important Canadian financial information. Stop It is for the like a finance, right? All of Yeah, it. it is And then one-stop you guys solution got for some all cookies for finance me? needs. Oh, nice. Yeah, Okay, I'll take one. yeah, Thank you. sure. Thank you so much. Namaste. Mere urdar, so we can talk in Tulu. ಒಂದು ಎನ್ನ ಅಂಗಡಿ Yes. ವೆಸ್ಟ್ವುಡ್ ಮಾಲ್ Pudar, first Pudar Varudu. ಸುನೀತಾ ಅಮನ Sunita Amana, yes. Okay. ಎಂಕಲ್ನ ಕಂಪನಿ ಅಮನ ಸರ್ವಿಸಸ್ Yes. ಎಂಕಲ್ ಒಂದು ನೇಲ್ ದ ಕೆಲಸ ಮಲ್ಪುವ Correct. ದಿಸ್ ಮೈ ನೇಲ್ ಆರ್ಟಿಸ್ಟ್ ಮೊನಿಕಾ Yes. and that is Amber for the body contour thing. Yes. Please support us. Yes. Click support Manpule. And we have a special discount for our group, Tulu Koota group. Oh, that's the key bottom line, right? So everybody likes it. So and ancha panleka are urdar, so are must work short Canada ruler, they are in the business. So agle support mal play, and then you guys can join them and help out them. Okay, thank you. All the best, guys. National DJ Championship after winning 7 times war of DJs, and I was a finalist for National DJ Wars. And thank you for having me today. Yeah, here's Lawrence. Thank you so much for introducing me. I think they only know my name. They don't know my profession. So let me, in short, tell you that I am working for the pharmacy as a front store manager, and I'm the specialist in home health care. If anybody has any problem for their family, friends, they need bathroom safety, they need walker, they need any government funding for wheelchairs, I can help them to get it from whichever way I can do. Free. How much? Free? Free? Nothing's free. See, that's the spirit. See, we got a future businessman right here. And we have ಇವತ್ತಿನ ಬುಕ್ಕ ತುಳು ಲ್ಯಾಂಗ್ವೇಜ್ ಬೋಡಾದ ಮಸ್ತ್ ಬೆಲೆ ಮಂತ್ರಿಲ್ಲ ನನಗೆ ಒಂದು ಟೀಮ್ ಸೇರ್ತು ಮೂವಿದ ಕುದರ ರಾತ್ ಸಾಂಗ್ಸ್ ಅಂಡ್ ಲೈಫ್ ಸಕ್ಸಸ್ಫುಲ್ ಆಂಡು ನನ್ನ ತುಂಬ ನನಗೆ ತುಳು ಸಿನಿಮಾ ಕೊಂಡ್ರೆ ಟ್ರೈ ಮಲ್ಪ ಗೇಮ್ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಆತನೆ ತುಕ ಇಂಚಿನ ಗೇಮ್ ಅಂತ ಪೂರ ಇಂಚಿನ ಒಂದು ತುಕ ಡಬಲ್ ರನ್ ನಂಬರ್ ಒಂದು ಟೇಬಲ್ ನಂಬರ್ 2 ಟೇಬಲ್ ನಂಬರ್ 2 ಒಂದು ಬೊಕ್ಕೊಂಜಾವು 1 ಗೇಮ್ ಇಂಜಿನ ಮಣ್ಣಾಗ ಒಂಜಿ ಕ್ವೆಶ್ಚನ್ ಪಾಸ್ ಆನ್ ಮಲ್ಪುನು ಒಂಜಿ ಗ್ರೂಪ್ ಹೊಡೆದು ಒರಿಯೇ ಪನ್ಪುನು ಕೆ ನಿಕ್ಲೆ ಗೊತ್ತುನತ ಒಬ್ಬರ ಕೆಬಿಟ್ಟು ಪನ್ಪುನು ಬೊಕ್ಕರಿ ಪಾಸ್ ಮಲ್ಲ ಎಂಡ ನನಗೆ ಇಂಚಿನ ಆಯ್ತಾ ರಿಸಲ್ಟ್ ಎಂಚ ಆಪುಣು ತುಕ ಒಂಜಿ ಸೆಂಟೆನ್ಸ್ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಆಗಿನ ಎಂಡ ಆಪುನು ಎಂಚ ಆಪುಣು ತುಕ ತೋಂದು ಪ್ಲೇ Okay, Sam. I love you, Punna Chahal. I love you, Punna Chahal. You guys are going to love what would be the end result. ಗುಟ್ಟು ನನ್ನಲ್ಲ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಆತಜಿ ಫಂಕ್ಷನ್ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಆದ 2 ಗಂಟೆ ಗುಟ್ಟು ಎದು ಫೋನ್ ಉಂಡು ವೈಟ್ ನೆಲ್ಲ ಬನ್ಲಿಕ್ಕೆ ಏನ್ರಲ್ಲಿ ಮೋಕೆಟ್ ಬನ್ನು ಮಸ್ತ್ ಉಂಡು ಗುಟ್ಟು ಮಲ್ಲ ಉಂಡು ಓಡಮಟ್ಟ ಹೋಗ್ಬಿಡ್ತು ಬೇಗ ಬರಡು ಮೀ ಗುಟ್ಟು ಬರಡು ಬೇಗ ಪಾಸ್ ಆನ್ ಗುಟ್ಟು ಪಾಸ್ ಆನ್ ಉಂಡು ಗುಟ್ಟು ಪಾಸ್ ಆನ್ ನಾನು ಒಂದೇ ಜನ ಇಲ್ಲ ಗುಟ್ಟು ಪಾಸ್ ಆರ ಇಟಮಟ್ಟ ಬನ್ನ ಸಮ ಆಪಣ ತೂಕ ಇಂದಿನ ಫಂಕ್ಷನ್ ಮೂಲು ಗುಟ್ಟತ್ತು ಮೂಲು ಫಂಕ್ಷನ್ ಇನ್ವಿಟೇಷನ್ ಒಂದು ಗುಟ್ಟತ್ತು ಗುಟ್ಟತ್ತು ಲೈನ್ ಬರೋದುಂಡು 15 ಜನ ಒಂಜೆ ಗುಟ್ಟು ಗುಟ್ಟು ಇಡಮಟ್ಟ ಬೈದನು ಕಿಶೋರಣ್ಣ ಹೆಂಗ್ ಪಾಸ್ ಕಿಶೋರಣ್ಣ ಹೆಂಗ್ ಪಂಡ್ರಿತ್ತೆ ಹೆಂಗ್ ಪಂಡ್ ಗುಟ್ಟು ಬರಲಿ ಎಡಮ ಜನಕ್ಕೂ ಎಡಮ ಜನಕ್ಕೂ ಕುರುದಿನ ಬೆಂಡೆ ತೆಗೆದಿದೆ ಕುರುದಿನ ಬೆಂಡೆ ತೆಗೆದಿದೆ 4 ಜನಕ್ಕೂ 4 ಜನ ಮಂಡೆ ಹಾಲಂಡು 4 ಜನ ಮಂಡೆ ಹಾಲ ಮಂಡೆ ಮಲ್ಲ ಎಡಮ ಜನಕ್ಕೆ ಕುರುದಿನ ಬೆಂಡೆ ತೆಗೆದಿದೆ ಎಡಮ ಜನ ಕುರುದಿನ ಬೆಂಡೆ 4 ಜನ ಮಂಡೆ ಹಾಲ ಮಂಡೆ ಮಲ್ಲ ಮಲ್ಲಾಂಡು ಗುಟ್ಟು ಗಾರಿಟಂಡು ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಆತ ಇಂಜಿನ ದೇವರಿಗೆ ಗೊತ್ತು ಇಂಜಿನ Just because of the language, right? So, yeah, number 2. Come on, hip hop. Hooray! ಎಂಚಿನ ಸೆಂಟೆನ್ಸ್ ಬರಲಿ ಕುರಿತ ಬೆಂಡೆ ತಿಂದು ಕುರಿತ ಎರ್ಮೆದ ಕುರಿತ ಎರ್ಮೆದ ಬೆಂಡೆ ತಿಂದು 4 ಜನದ ಮಂಡೆ ಆಲಾಡು ಇದು ಕರೆಕ್ಟ್ ಸೆಂಟೆನ್ಸ್ ಕೇಂದ್ರ
ಕರೆಕ್ಟ್ ಸೆಂಟೆನ್ಸ್. ಸೆಂಟೆನ್ಸ್ ಕ್ಲಿಯರ್ ಸೆಂಟೆನ್ಸ್ ಇಂಚ ಇದ್ದರೆ ಎನ್ಮೋ ಜನ ಕುರಿದನ ಬೆಂಡೆ ತಿಂದದು 4 ಜನ ತಮ್ಮ ಮಂಡೆ ಮಲ್ಲೆ ಕೊಡೋಂಜಿ ಕೆಪಿಟ ಪಾತ್ರನ ಗೇಮ್ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಆತನೆ ತುಕ ಇಂಚಿನ ಆಪುಡು ತುಕ Matriculation, examination, botheration for the future generation, for the younger generation. Correct. Wait. Got the winner already. Silence. Already done. Two songs. My 2 songs. No. The winner is. The correct sentence is. The correct sentence is matriculation, not metropolitan. Matriculation, examination is the botheration for the younger generation. No. We are already close. Okay. Stop. ನಮಸ್ಕಾರ, ಹಲೋ ಎವ್ರಿವನ್. ತುಳುಕೂಟ ಕೆನಡಾ ನಿಕುಲು ತೂಂದುಲಾರು ಇನ್ನಿತ ವಿಡಿಯೋ ಗೇಮ್ಸ್ ಪುರ ಒಂದುಂಟು ಜೋಕುಲು ಪುರ ಉಲ್ಲೇರಿ ಬಕ್ಕ ಪ್ರಾಯದಕ್ಕಲು ಉಲ್ಲೇರಿ ಬಾರಿ ಖುಷಿ ಶಾಪುನು ಪ್ರಾಯದಕ್ಕಲು ಬೈದೇರು ಜಾಯ್ನ್ ಆತೇರು. ಸೊ ಇತ್ತ ಜೋಕ್ಲೆಗ್ಲ ಗೇಮ್ಸ್ ಉಂಡು ಬಕ್ಕ ಒಣಸಲ ಟೈಮ್ ಒಂದುಂಡು. ಸೊ ಡಿಜೆ ಉಲ್ಲೆ ತೂಂದು ಪ್ಲೇ. ದಿಸ್ ಇಸ್ ಆಲ್ ಅಬೌಟ್ ತುಳುಕೂಟ ಕೆನಡಾ ಪಿಕ್ನಿಕ್ ಪಾರ್ಟಿ. Those who are watching, thank you so much watching. Keep watching. Canada to Canada. Vada pav. Jokul children in the front first. Special vada pav. Mumbai ka famous vada pav. Most wanted person Nita. Amchi Mumbai, Amchi vada pav. Hi girls, how are you? How are you, Superman? Are you excited today? Enjoying? What are you guys doing? What's the fun about? You guys having fun or are you eating chips? You like chips? Good. Say hi. Good. How are you? Good. Are you having fun? Yeah. What is all about exciting about? Pepsi or what? Pepsi. And chips? And chips, right? Yeah, Pringles. Pringles. Hello, Precious. Hi, Precious. Thumbs up. Thumbs up. Good job. Very tasty. Roshan sir magalu cutie here. Tule maga. Alita vada pav tinpuda. Very good. Enchina tinpunu. Vada pava. Let her enjoy. Tule. So I would like Mr. Here candidate dala tindichare. Vada pav itte onji vada pav video le. Super vada pav. Super. Encha ligencha. Super. Number 1 ade. All adikka dinjina vada pav. All adikka urdu special Bombay vada pav. Vaga. Sabda Like adade. ಎಡ್ಡಾದ್ನದೆ ಬಾರ್ ಲೈಕ್ ಅಲ್ಲ ಕೆಲವು ಬುರ್ತ ಮುಟ್ಟುಂಡು ಚಿನ್ನಪ್ಪಡೆ ಬಾರ್ಪ ಅದೇ ಊಡಾಯಲಕ ಆಪುನ ಊಡಾಯಲಕನೆ ಆಪುನ ಊಡಲಕನೆ ಆಪುನ ಎಂಜಾಯ್ We have a nice kitty here. Who is this? Pepsi board ma. Pepsi onje nama Pepsi mata arwariye barti yan barti. Unde ni share malpare. Pepsi ni share malp. Bete ina share malp. Andala edde dina edde bari porlu gobbu bonundu jokle bar bari gamata onundu nailu ulla pura ulla. ಎಂಕ್ಲೈತೆ ಫಸ್ಟ್ ಒಂದು ವಡ ತಿಂತದೆ ಪಕ್ಕನಿಗೆ ದಿಕ್ಕು ಬಯ್ಯ ಮಟ್ಟ 5 ಗಂಟೆ ಮಟ್ಟ ಇಲ್ಲ ಪಕ್ಕ ದಿಕ್ಕು ಎಂಕ್ಲೈತೆ ವಡ ತಿನ್ಬಾ ಒಳಪನ ತೂಲೆ ಏತ್ ಮಲ್ಲ ಕಲರ್ ಮಾಡ ಕಲರ್ ಅವ ಬರ್ಬಾ ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ವೆರಿ ಮಚ್ ವೆರಿ ನೈಸ್ ಇಟ್ ಇಸ್ ಓಕೆ ಜೋಕ್ಲೆ ಗೇಮ್ಸ್ ಒಂದು ಇತ್ತ ಜೋಕ್ಲ ಗೇಮ್ಸ್ ತುಕ್ಕ ಇಂಚಿನ ಬರ ಜೋಕ್ಲೆ ಗೇಮ್ಸ್ ಉಂಡು ಅಲೆ ಪೂರ ಕಡದುಂದಿದ್ದಾರೆ ಕೈ ಕಡದುಂದಿದ್ದಾರೆ ಪೂಲ ತುಕ್ಕ ಅಕಲೆ ಇಂಚಿನ ಗೇಮ್ ಒಂದು ತೊಂದು ಪ್ಲೇ ಕೀಪ್ ವಾಚಿಂಗ್ he is going to give you the parcel there okay Get closer down. thank you hey progress joke leg progress joke ultule Okay.
She's the winner? Major, give her a big hand, Yeah, please. she's expert in frog dance. Okay, Who's the the runner? runner-up. What's up? What's up? What's Give up? him a big hand. Hey, what's up? Okay, What's up? What's up? What's up? What's up? Good job. Okay, Good job, guys. Good job. Are you all enjoying? Because you didn't eat food also and you're only eating chocolate and ice cream. And she's जिस तरह से तेरी नजरें मुझे मैं खुद को छुपाऊं कहाँ जादू है नशा है मदहोशियाँ तुझको भुला किया जाऊं कहाँ Yes. I'm Sindhu. I'm just out. Sindhu. No, I'm just out. Mom. I'm Vinay Uller. So, here onchuru untile enku paathirundilla discussion avundu. YouTube. Hi. Hi, how are you? I'm just Splash Moon. No, don't throw on me. I'm on YouTube now. Don't throw. Hey, stop. What? I'm just Splash Moon. Number of jokes. Definitely, it was a nice day. ಎಂಗ್ಲೆ ಬರ ಬಾರಿ ಖುಷಿ ಅಂಡ್ ಮೇಡಮ್ ಏನು ಎಂಜಾಯ್ ಮಾಡ್ಬೋದು ಸಿಂಧು ಮೇಡಮ್ ಅಲ್ಲಿ ಮಸ್ತ್ ಖುಷಿ ಅಂಡ್ ಮಾತೆಲ್ಲ ಬೈದೇರಿ ಇನ್ವೈಟ್ ಮಾಡಿದಾಗಲು ಹೆಚ್ಚಿನ ಪೂರ ಬರ್ತಾರೆ ಮಸ್ತ್ ಖುಷಿ ಮೇರಡಕ್ಕೆ ಏನ್ಕ ಮೇರ ಲೇನ ಬೇಡಕ್ಕೆ ಎಂಚಾಂಡಿ ಫಂಕ್ಷನ್ ಅಂತೆ ಪಿಕ್ನಿಕ್ ಎಂಚಾಂಡಿ ಏಕಲ್ಲ ಪಿಕ್ನಿಕ್ ಬಾರಿ ಒಂಜಿ ಅಟೆಂಡ್ ಅಂದೆ ಎಡ್ ಫುಡ್ ನೈಸ್ ಗೇಮ್ಸ್ ಅಂದೆ ನನ್ನೆಲ್ಲ ಉಂಟು ಐಸ್ ಕ್ರೀಮ್ ಕೊರಿಯಾರ ಎಂಕಲ್ಲ ಐಸ್ ಕ್ರೀಮ್ ಸತ್ಯ ಸುಲಭ ಅನ್ಬಿಡಿ ಸತ್ಯ ಆ ರೈನ ಬಾರಿ ಮೋಕ ಮೂಲ ಅಯ್ಯೋ ಮಿಸ್ ಆಗ ಪ್ರೋ ಮಿಸ್ ಆಗ ಸೊ ವಿನಯ್ ಮೇಡಮ್ ಆಟಕ್ಕೆ ಎಂಚಾಂಡಿ ಗಮ್ಮತ್ತು ಅಂದ್ ಬಾರಿ ಗಮ್ಮತ್ತು ಪುರ ಬಬುಲು ಪುರ ಬಸಂದು ಅಂದ್ ಬಾರಿ ಗಮ್ಮತ್ತು ಇತ್ತಂಡೆ ಗೇಮ್ಸ್ ಲ ಬಾರಿ ಎಂಜಾಯ್ ಮಾಡ್ತೆ ಜೋಕ್ ಬಗ್ಗೆ ಐಡಲ್ಸ್ ಕರೆಕ್ಟ್ ನನ್ನ ಐತೆ ಮೊಗಲ್ನ ವಾಟರ್ ಬಲೂನ್ ಫೈಟ್ ಆವಂತುಂಡು ಅಂದ್ ಜೋಕುಲ ವಾಟರ್ ಬಲೂನ್ ಪೊತ್ತನ್ ಬಲ್ತುಂದುಲ್ಲೇರು ಸೊ ಬಾರಿ ಖುಷಿ ಅಂಡ್ ಎಂಕಲ ಜಾಯಿನ್ ಆದ ಪುರ ಸೊ ತುಕ ನನ್ನಂತ ಪುರತುಂಡು ವಿಲ್ ಎಂಜಾಯ್ ದ ರೆಸ್ಟ್ ಆಫ್ ದ ಈವ್ನಿಂಗ್ ಜೋಕು ಪುರ ಸ್ಟಾರ್ಟ್ ಮಾಡಿದ್ರೆ ಬಬುಲು ಓಕೆ ಥ್ರೋ ತಂದೂರಿ ತೂತಾರಿಟ್ಟು ದಿಕ್ಕು కావాలి చామల్పులో ఈ ప్లాన్ ఉండు దిస్ ఇస్ ద ఫన్ లుకింగ్ వేర్ ఇస్ ఇట్ రియల్ సీక్రెట్ ತುಳುಕೋಟ ಸ್ಪೆಷಲ್ ಎಪಿಸೋಡ್ ಇವೆಂಟ್ ಒಂದು ಪಿಲಿಬೈದು ಕೆಲವುಲ್ಲ ಪಿಲಿ Jasmine. There's a tiger called Jasmine. Come on, Jasmine. Right here, right now.
Asha. Bale. Man over the tiger spirit, come on. See Santosh. That's a man-eating tiger right there, man-eater. Got the butcher. Leo butcher. Olio. That's a man-eater. Woohoo! Narbakshat. Come on. That's the best dance of the evening today. Amazing. Special people on the floor. Amazing. This is the man. Look. Hey! Ah! Come on! Bale! Wait! Hop! Yo! Suara Makadini boy yo! Suara Makadina dalar tu! Hotolok kaslo! Kara Tulu Koota Canada. Because 2 year for English hakan dance malti. So thank you so much for watching. Munita event and end malpa YouTube video ni ban malpa. Thank you so much for joining here. Especially for Canada they are like third. Next year you join for the Tulu Koota. But this year they have another events coming in November and December. Please watch on their sites and connect with the people. So must thanks to Nakalapura. So thank you so much for watching and stay safe, stay healthy. Bye for now. Ciao Bella. Tulu Koota ki Jai. Tulu Koota ki Jai.